Elustiilisaade TV3-s, mina olen Mark Anatoli Ein. Algab uus hooaeg ja täna meil on pidulik saade Eesti Vabariigi taasiseseisvuspäeva puhul. Oleme Tallinnas Kadrioru Roosiaias, kus toimub pidulik presidendi vastuvõtt. Naudime hetki ja tähistame kõik koos. Alustame kohe praegu. Päike paistab ja pidu jätkub. Tere õhtust! Tere õhtust ja head pidupäeva kõigile. No see on ikka väga oluline päev. Esiteks on see tore traditsioon, et kui me talvel 24. veebruaril peame Eesti sünnipäeva, siis siin tähistame me Eesti iseseisvuse taastamist. Et see on ikkagi väga oluline pidu, et nüüd niimoodi me saame aastas 2 korda kokku tulla. Ja see on ka tore, et natukene see seltskond, kes nendel päevadel kokku tuleb, on erinev. Siin on rohkem kultuuri- ja kunstiinimesi. Et seetõttu sellises kaunis kohas pidu pidada on imetore. Tõesti, päike hoiab meid, siin ei ole liiga palav, siin on tuul natukene, et kellelgi ei hakka paha. Siin on enam kui 1600 inimest, väga kaunilt riides, siin mängivad Eesti parimad pillimehed, rahvamuusikud. Õhtul kõlab veel politseiorkestri taustal popartistide imetore meeleolukas kontsert. No kas pole tore päev korraks kokku saada? Ma soovin, et meil oleks ikka see väike armas põhimõtteline riik. Kui ma käin kuskil välismaal ära, kuhu ma tahan alati tagasi tulla, siis oleme uhked oma väikese riigi üle. Olge meiega koos TV3-s. Kersti Kaljulaid on meiega koos. Tere õhtust! Tere õhtust! Nii tore teid näha. Milline on tunne ja milline täna siin õhkkond? No õhkkond on selline, nagu augustis tihti on, +17 ja loodame, et vihma täna ei tule, aga ma arvan, et süda on kõigil soe. No ma arvan, et kõikidele nendele, kes seda päeva mäletavad, meil on meeles, mis me siis tegime, kui see juhtus, kuidas neid hääli loeti, kui need hääled olid kokku tulnud ja ka järgmistel päevadel, kuidas neid tunnustusi hakkas tulema, et Island tunnustas Eesti iseseisvust. Eesti kauaaegne sõber Uffe Ellemann-Jensen väitis alati, et Taani lihtsalt jäi natuke hiljaks, sest ta oli lennukis kinni, nii et neid lugusid sellest ajast on nii palju meeles, et ma arvan, me kõik mõtleme neile täna. No ma sooviksin seda, mida kõikidele Euroopa riikidele, eriti Põhjala ja Balti riikidele, et teeme seda üheskoos, kindlustame seda, et headus võidaks, et kurjus ei saaks headusest võitu, et ma arvan, et see on täna kõige olulisem meile kõigile. Elustiilisaade jätkub. Tere õhtust! Tere õhtust! Vägev hommikust peale juba kõik see muusika ja need intervjuud, need tuletavad nagu mingit väga keerulist aega mööda, kuhu me tänaseks oleme välja jõudnud, et see on siis selline vabaduse hoidmise koht ja vabaduse hoidmise päev ja meenutada, et vabadus pole iseenesest mõistetav, et selle nimel tuleb tööd teha. Äge. Minu jaoks tähendab see vabadust, helgust ja kohati ka sellist hingelisust. Et minu jaoks on see väga oluline päev, sest mina olen elanud nii Nõukogude Liidu ajal kui ka Eesti nüüd peale seda taasiseseisvumist. Ja see on minu jaoks väga oluline päev. Nautige, tundke rõõmu ja olge rahul sellega, mis teil täna juba olemas on. Soovin kõigile seda mõtet, et ärme võtame iseenesest mõistetavusega seda kõike, mis meil täna on see heaolu kätte tulnud ja me peame mõtlema ikkagi oma kaitsmisele, enda kaitsmisele ka. Elustiilisaade jätkub. Tere õhtust! Tere õhtust! Ja milline on täna siin õhkkond Roosiaias? No see on lausa vapustab minu meelest juba kaugelt ja sisse tulles oli juba rahvamuusikat kosta, mis on minu meelest väga väga tore. Ja nüüd me saame lihtsalt kogu seda seltskonda, seda glamuuri ja seda pidu siin nautida. Jah, esmakordselt siin olles on väga soe kuulda rahvamuusikat ja väga tore vastuvõtt. Ilusat pidupäeva kogu Eestile. Jah, hoidke üksteist ja ilusat pidu.
Elustiili saade jätkub, me pidutseme kõik koos, tere õhtust! Tere õhtust! tere õhtust! Milline on täna siin õhkkond Kadrioru roosiaias? No pidulik. No absoluutselt, ega ütleme eriti, kui on maailmas rasked ajad, siis hetk seda meenutada, et Eesti on iseseisev riik, on väga oluline. Mida see päev tähendab teie jaoks? No seda ta tähendabki, et Eesti on nii hästi vaba, kaugel me oleme temaga jõudnud ja pidutseme selle nimel. Noh, ütleme nii, et väikse riigi jaoks, väikse rahva jaoks iseseisev olemine, oma keele kultuuri hoidmine, et eks ta ikka väike ime on selles maailmas, nii et seda kindlasti tähistame. Imelist vabariigi taasiseseisvumise päeva. Just, hoian vabadust ja kaitseme Eestit. Aga meie pidu jätkub, tere õhtust! Tere õhtust! Milline on täna siin õhkkond roosiaias? Minu arust on see alati fantastiline, et kuidagi õnnestub just selleks päevaks, et tuleb päike välja õhtuks ja siin näeb nii toredaid inimesi. Mulle meeldib siin käia juba sellepärast, et ma juba tean, et ma näen siin neid inimesi, keda ma ainult siin näengi selle aasta jooksul. Kes on disainer ja palju aega täna läksite valmistuseks? Tegelikult ei läinud palju aega, et Kirill tegi selle väikese mantli mulle juba tegelikult talvel valmis. Ta ütles, et selleks tuleb kindlaks üks sobiv hetk, kui on arvata, et õhtul läheb jahedamaks ja täna on see õhtu, kus ilmselt pärast päikest tuleb väike põhjatuul ja see mantel kleit sobib siia suurepäraselt. Mõtleme teinekord selle peale, et ei ole vaja elu keerulisemaks teha, kui see tegelikult on, et naudime elu, mõtleme sellele, et meil on oma väike armas riik, kus tegelikult ju kõik on hästi. Alati tahaks rohkem, aga mõtleme vahel ka sellele, mis meil tegelikult juba olemas on. Aga meie pidulik saade jätkub, tere õhtust! Tere õhtust! Milline on siin õhkkond, atmosfäär? Väga pidulik, ma arvan, rahulik, nagu sellisele pidupäevale kohane, et kõik on korraks võtnud hetke tulla ja nautida, mis ongi kõige tähtsam. Teil on nii ilus ja uskumatu värvikas kleid ja kogu outfit. Palju aega läksite valmistuseks? Kes on disainer? Pidu läheb alati hästi kiiresti, sest mul on väga hea koostöö Iiris ja Niveriga, moemajaga. Et ma arvan, et ma ei liialda, kui 15 minutit kange valik ja lõige ja siis oli ühe korra proov ja kõik. Teie soovid kogu Eestile? Et jätkuks seda, et meil oleks põhjust tähistada ja ka järgnevatel aastatel kokku tulla. Meiega koos on kallis Kadri, tšau! Tšau, tere! Nii tore teid näha siin roosiaias. Milline on täna siin õhkkond, atmosfäär? Minu arust on see väga kena, nagu igal aastal. Väga ilus ja ilm on ka soosib meid kõiki pidutsema. Mina tunnen alati ennast väga tõstetuna sel päeval ja ma arvan, et kogu Eesti peaks seda tähistama, nii et kes siin ja kes kodudes ja et see on eriline päev eestlaste jaoks. Soovin rahu. Tänasel päeval oleme õnnelikud, et meil see on see rahu, jah. Aga meie pidulik saade Elustiil jätkub, tere õhtust! Tere! Mulle väga meeldib, olen siin õnneks või kahjuks esimest korda, et tänu oma väga tublidele robootikutele, kes on Eesti leiutajate konkursi võitjad. Teil on imeline outfit ja look, kes on disainer ja palju aega läksite valmistuseks? Disainer olen mina ise ja kübaraga on üks väga eriline jutt. Nimelt olen ma juba 11. aastat robootikaõpetaja oma koolis ja minu tunnuseks on kübar, mille peal on hammasrattad, sest selle järgi tunnevad lapsed mind ära, kus kohas on nende õpetaja. Ma ütlen samad sõna, mis president, et meie haridus õitseks ja eriti meie huviharidus, sest huviharidus on see, kus tulevad tõelised tähed välja, keda meil tulevikus väga-väga vaja on.
Elustiilisaade jätkub, me oleme Tallinnas Roosi aias. Ingrid, meiega koos tere õhtust! Tere õhtust! Õhkkond on suurepärane, kuigi peab ütlema, et ootamatu oli, et augustis talv saabus. Et selles suhtes natukene jahedavõitu on, aga ega eestlane ennast sellest ju häirida ei lase. Ta leiab ikka lahendusi. Kust koha see imeline lukk, kes on disainer või disainerid ja palju aega läks ettevalmistuseks täna? Aluskleit on Tiina Talumees ja kimono on Liis Eesmaa, nagu võib arvata. See on üks tema kuulsamaid signatuurkollektsioone. Ja kui ma nüüd ütlen, siis ma arvan, et kleidiost on olnud üks elu mu kõige kiiremaid ja kimono leidsime ka väga kiiresti siia, nii et kogu see outfit kuidagi läks nagu Lego väga kergesti ja kiiresti kokku. Mina soovin seda, et hinnake seda, mis meil on, tundke rõõmu igast päevast, öelge oma kallitele head ja tundke rõõmu veel sellest suvest, mis meil veel on. Ja olge meiega koos TV3-s. Heidi Purga on meiega koos. Tere õhtust! Tere õhtust! Nii tore teid näha uuesti siin Roosi aias. Milline on täna õhkkond? Õhkkond on äärmiselt sõbralik. Alati siin 20. augusti presidendi Roosi aia vastuvõtul, kus on enamasti kultuuri- ja haridusvaldkonna inimesed, on see kokkusaamine erakordselt soe ja kokkuhoidev. Rohkem kokkuhoidmist, üksteisest hoolimist ja see ongi võib-olla selline esimene soov. Elustiilisaade jätkub ja see pole veel kõik, mis me saime teile täna näidata. Praegu me teeme ühe stiilse pausi. Olge meiega koos TV3-s. Mida rohkem seda parem. Meie pidulik saade Roosi aias jätkub, aga varsti saame teada, millised päikeseprillid ja prilliraamid instrumentaariumi poolt on moes uuel hooajal. Ja nüüd jagan peamisi trende ja tendentse, mis on alati moes. Nagu te teate, trendid muutuvad, aga klassikaline suund on alati moes. Massiivse kujuga plastiklaasidega ja tumedavad päikeseprillid. See on ideaalne valik reisimiseks. Päikeseprillid on uuel hooajal muutunud väga nurgeliseks. Raamid nii õhukest plastikust ja päikesekiiri täielikult tikestades. Igapäevaselt ja ka tööpäevaks valige elegantne nurgeline vorm. See on viimaste hooaegade üks peamisi moesuundi. Ärge unustage, et instrumentaariumi esinduses aitavad stilistid ja optometristid valida just teie näole ja välimusele sobivad raamid. Peamiseks trendiks, mis teile alati sobib, on mitmesugused erinevad tooted erinevatelt kaubamärkidelt. Kokkuvõtteks on moes geometriline mäng, erksad värvid, ümmargused ja peenikesed prillid ja kindlasti mida rohkem, seda parem.
meie pidulik saade Roosiaias jätkub ja ainult suured staarid on meiega koos. Tere õhtust! Tere õhtust, palju õnne! Tervist! Ma arvan, väga rõõmus, pidulik, tähistame oma sünnipäeva kõik, nii et suurepärane. Ja sel korral on selline mõistlik ilm, et ei saja ja ei ole liiga palav ja kõik on väga kena. Kuidas külalised täna välja näevad? No kaunid muidugi pidupäeval, enda sünnipäeval ja kõik on alati kaunid, et rõõmsameelsed suveriided, ilm, nagu sa ka mainisid, väga-väga vedas ilmaga täna, nii et elegantsed, pidulikud, suvised. Ja nagu Eesti riigi arengki, siis meie inimeste rõivakultuur samamoodi ju areneb kogu aeg ja see kuidagi iga aastaga muutub nagu pilt mingis mõttes nagu rahulikumaks ja teisest küljest ja nagu originaalsemaks. Nii et mina olen muidugi väga alati rahul, et inimesed on kaunid. Teie soovid kogu Eestile? Palju õnne meile! No palju õnne muidugi ja palju sellist positiivsust või sellist mõtlemist, et me ei mõtleks ainult halbadele asjadele, vaid mõtleks teemadele, mis meil on hästi ja mõtleme rohkem sellele, kuidas minna edasi. Oleme Roosiaias. Tere õhtust! Tere õhtust! Õhkkond on tegelikult väga meeldiv seal lihtsalt põhjusel, et seekord poliitikuid vastuvõtul eriti ei ole. Ma arvan, et tegelikult need sõnad, mida ka president ütles, et vabadus olla ise, on just see, mida me peame kõik alati meeles pidama, et me kõik oleme erilised ja kõik need erilised inimesed moodustavad sellise tervikliku, mis on ilus Eesti. Palju aega läks ettevalmistuseks ja kes on disainer? Tegelikult ettevalmistuseks ei läinudki väga palju aega. Disainer on Iris Janier, et mulle alati meeldib kanda Eesti loomingut ja idee oli teha midagi sellist, mis on ühelt poolt jõuline, aga samas, et on ka tagasihoidlik ja muidugi on ka üks oluline sümbol, valge on ka rahusümbol ja muidugi see on ka see, mida täna me kõik ootame. Eestis on veel üks väga tähtis sümbol ja väärtus, see on Eesti inimene. Kui Eesti inimene on tugev, see tähendab, et kultuur, haridus, kõik areneb. Ja kui Eesti inimene on vaba, siis tal on ka tulevik. Oleme Roosiaias ja ainult suured staarid on meiega koos. Tere õhtust teile! Tere õhtust! Tere õhtust! Milline on täna siin õhkkond? Väga soe, isegi ilm on Eestis mõnus ja päikseline. Ja loomulikult pidulik, sest me ikkagi tähistame Eesti iseseisvuse taastamise päeva. Et oleks uhked oma riigi ja üksteise üle, et me oleme väga-väga palju saavutanud ja seda on põhjust hoida ja armastada. Ma ütleks nii, et vabadus on väga habras, aga ta on väga tugev, kui me seda kõik koos kaitseme. Oksana Tandit, tere õhtust! Tere õhtust! Milline on täna õhkkond siin Roosiaias? Siin on fantastiline õhtkond, väga palju ilusaid inimesi, suur pidupäev on tunda ja meil õnneks väga ilus ilm ka täna. Mida see päev tähendab teie jaoks? Vabadus. Tegelikult vabadus on kõige tähtsam väärtus, mis meil on. Ja mulle väga meeldis presidendi kõne. Ta ütles, et just kultuur ja haridus kaitseb demokraatiat ja see on kõige tähtsam. Kultuur ja haridus kaitseb vabadust. Nii et mulle väga meeldis kõne ja ma loodan, et kultuur ja haridus ongi riigi prioriteedil. Valige kvaliteedi, see on väga oluline. Et Eesti on nii väike, me peame rõhuma kvaliteedile. Nii et Eesti disain, kvaliteetne materjal, 100% naturaalne siid, nii et luksus, mis kestab.
tervist! Tervist! Roosiaias on tavapäraselt hea ja sõbralik õhkkond siis, kui päike paistab ja täna päike paistab, siis on tavaliselt hea üritus. Mida see päev tähendab teie jaoks? No see on, ma arvan, üks kahest sellisest olulisest sündmusest Eesti Vabariigis 24. veebruar iseseisvuspäev ja 20. august siis, kui on taas iseseisvumise aastapäev ja see on päev, kui Eesti vabale demokraatiale pandi taas vundament ja ma arvan, et see on olnud vundament kõigele sellele, mida ma sellest hetkest viimase 34 aasta jooksul oleme saavutanud. Teie soovid kogu Eestile? Armastada seda maad ja riiki, mis meil siin on ja eks pisikene armas koht, mida me ühiselt ehitame ja meil on kõigil vastutus selle eest, kuidas Eestil läheb. Tere, härra president Alar Karis ja proua Sirje Karis. Täna on uskumatu päev, täna on taas iseseisvuspäev ja ma tean, et täna on teie pulma aastapäev ja palju õnne teile. Suur aitäh, kuidagi on juhtunud jah niimoodi, et on sellel päeval, nii et meie abielus on küll ennem, kui see tähtpäevaks muutus. Mida see päev tähendab teie jaoks? Aga see on ikka väga tähtis päev. See on üks ilus päev ja päike paistab alati ja me oleme õnnelikud ja ma arvan, et kõik teised inimesed, kes meiega koos on ka rõõmsad. Ja milline on teie jaoks täna õhkkond siin Roosiaias? Ma loodan, et see õhustik ja õhkkond on väga tore, sest nii nagu oli juba juttu, ega see ilm ju soosib seda kõike aga eelkõige need inimesed, kes siin Roosiaias on, et ma usun, et viimased aastad on kõik see väga vahva olnud. Ikka on tähtis, sest see on päev, kus me mõtleme ju oma riigile ja kuidas me suutsime ta uuesti kätte võidelda oma iseenda kätega, nii et loodame, ja ma olen kindel, et see näppude vahelt enam ära ei libise, et me peaksime uuesti midagi taas iseseisvuse päeva tähistama. Palju aega täna läks ettevalmistuseks, te olete kogu aeg nii stiilsed ja nii elegantsed. Ma tea, see on vist kogemus, et kui on riided olemas, siis sa paned selga, ega väga palju aega ei lähe. Toredad pidu ja toredad nii Läti kui Eesti riigi arengut. Palju õnne meile kõigile ja see on kõik, mis me saime teile täna näidata. Jälgige meie Instagrami ja YouTube-kanalit ja veel infot te leiate Lifestyle Baltic ajakirjas. Teiega oli Mark Anatoli Ein. Näeme juba järgmisel nädalal TV3 Elustiili saates.